Ja, tikilluaritsiaasut. Pissartanngorniutivinnerit isaaffigissavaat. Qaninngaanniit. Aajuku arsaaffiup qeqqaninngaanniit. Skærmikkut nuilerput aajuku. Nuipput siulliutillu iserput. AWE. Aammalu I-69. AWE Maniitsumiit, I-69 Ilulissaniit. Arsartut. AWE arsartussai. Aila Kuulaaja. To, Karina Kreutzmann. Tassalu AWE-mi arsartut taagorpai. Nummer 11, Ejner Nord Larsen. Nummer 3, Hanne Siegstad. Suisasoq, Nuka Ostermann. Lene Olsen. Inuiattut ajornarsuuterput massakkut. Ilarnaassavarput ajorpalaarput aana saannguatsinni uatsinnut sammissapput. kingulliit taasai arsarnermi aqutsiussat. Pernille Olsen aamma Nukannguaq Berlin. Tassa unammineq erniinnartartoq. Pissartanngorniutivinneq. Pissanganarpoq. Uani naapinnermi siullermi I-69 ajugaanikuuvoq. Massakkulli finale. Pissartanngorniutivinneq. Maluginiarpara uani Karina kingullermik arsarluaqattaarlunilu inissisimasoq massakkut liberotut atuleraat, AVE sungaartumik immikkuullarissumik tuulersimavaat taakku. Nummer 4-nngortillugu. Aap. Immaqa ingerlatsigut arsarluarnera aallaavigalugu tigoqqaalluaqattaarneralu. Joo. Pissanganassapput. Illuatungaanilu aamma libero Hanne Siegstad qaqortumik tuujoqarpoq. Ilai tungujortumik kiatillit. Piarikanngilerpugut, dommerit siaartussanngoraluarai aakkua isereerput. Aatsaat. Ingerlariarlutik. Aatsaat isertippai. Pissanganassapput aallartinnissaat ippassaanikkuni aamma ippassarlu arsarluaqattaarami I-69-imi Pamela May Ignatio overblikkeqarluarluni assut. Suu. Inoqanngitsunut inisseqattaaramiuk illuatungaanilu aamma tigoqqaalluaqattaarlutik aammalu. Ingerlalluaramik. Aallartipput, isiginnaarluarisi. Siulleq nasseriarneq. Anivoq. Taamaalillugu pointi siulleq pissarsiarivaat I-69-ip. Aallartitsisussanngorluni nummer 9, Anna Siegstad. Evina Kreutzmann. Tunuanut Inaluk. Aap, Inaluk aamma torrallallugu. Isertippaa. Inaluk tassa tunuaniikkaluaraangamiluunniit, saavaniikkaluaraangamiluunniit tassa patissilluartarami. Suu. Pointerpaalunnik katersisarpoq. Takanna Aila Kuulager. Aallartitsivoq. Aagaat, illuanuartariaqassava, aammalu iluatsinnagu. Rosa Ostermannip angugaluarpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu. Aila Kuulager. Portuapajummik. Camilla. Anisillugu. 3-1. Qutsiakkut. Camilla. Oi. Belindalu paatsooqatigiipput. Ja, tanooriassaneraa. 4-1. Aila Kuulager. Avi Maniitsoq. Saaverluaqattaarpoq. Dobbeltslag. Aamma arsareqigami. Camilla inissikkaluaraa kisianni sakkortunaarlugu. Aamma pointinnaqqeriarpata akornuseriartariaqassagunarpaat. Aila Kuulager aallartissaaq. Arfinileqaqqapput. 6-1. Ajannguaq. Ajannguaq. Ajaluk illutunganuussavaa Josefiniap. Pissarsiarivaat aammalu oqaloqatiginngitsoorlaarnikkut taamaalillutik marluullutik angoriaraat. Imminut annersikkunarput. Aila Kuulager. Avi Maniitsoq. Sakkortunaappajuk. Aninnginnersorluni nalunarluni. Camilla May inisseriaraluarpaa pisarnermisut. Aammalu patinnartullu. Liberoat anivoq Bibiane Johnsen, nummer 8 iserluni. Saavani smasherisartutut. Camilla May Ignatio aallartissaaq. Saavanut Katrine. Aila inisseriaannarlugu. Siornganitulli takuarput angutini. Bibianep headertuusaarniarlugu illuatunut nooriasaaramiuk. Suu. Akunnattoortippai taamaalillugit. Camilla May Ignatio aallartitsilerpoq. Ailap tunumut. Ifip. Ifip. Assaanisiinnarlugu. Nikingassut pointit pingasuinnanngorput. 4-7. Camilla May Ignatio. Anivoq. Assaanisiinnarlugu. Taavalu massakkut aallartitsissaaq Josefine Kreutzmann, AV Maniitsoq. Illuanut. Aila, illuanuuramiuk. Tunerliulluni. Naleqanngitsoorpoq. Nitsit eqqorsimagamigit Katrine Lyberth. Taamaalilluni arsaq. I-69 tiguaa. Takannalu Belinda Lange piareersarpoq. Sakkortuapajummik. Tunussavaa Inaluup. Inaluup illuanut. Aila. Anisiinnarlugu. Pipaluk Møller. Ititsigaluarpoq arsaq avataani anisiinnarlugu. Suli Belinda aallartitsissaaq. 6-8, nikingassutit marluinnanngorput pointit. Aamma sanajussimik aallartitsivoq. Unamut Rosamut. Ai. Rosa qatitaa atornerluppaa Ailap. Aallartinnerulaariarlutik I-69. Danmarkaluttuinnaq angummapput. 7-8. Aamma. Aamma Inaluup. Inaluup tigunertukkamiuk. Unammisut naligiilerput. Pointerpaalunnik siuaraluarami. Time out. Qalipaat nerpaavoq. AVU-p sungiusaasuat. Tassa soorlu kampi siullermisut eqqaalaaginnassavarput massakkut inissinniunnerit titarnermi nakkutilliisoqarput. Illugiillutik diagonalimik aappalaartunik visteqarput. Aappillorissunillu erfalasunnguaqarlutik. Suu. Piareerput dommerit. Ja, Belinda Lange aallartitsissallugu piareerpoq. Aamma luatsippa. Tuanut. Aana. Inaluk. Kunnattoorfigivaat asserianngitsoorlugu. Belinda anillalluni. Libero iserpoq. Hanne Sistai. Katrine Lyberth, AVI. Aallartitsilerpoq. Pamela May, illuanut. Inaluk. Inaluk. Aamma. Aammalu iluatsillugu. Tassa Inaluk patitsiarami sakkortuumik. Iluatsittaramiuk. Massakkullu Katrine Lyberth. AVI Maniitsoq aallartitsilerpoq. Sakkortujaappajummik nitseqaninaarlugit iluatsippaallu. Tunuani Kifiniap. Nitseqanippallaalaaq. Ikiani isimmikkaluara. Kalaamut. Aamma arsallaqqissuugami. Suu. Isimmikkaluarpaa. Katrine Lyberth. 11-8. AVI-mut. Sakkortulaatsiamik. Aamma. Massakkut ila eqqortillugu. Tassa timeouternertik iluaqutigilaajussorpaat. Tuanut, Annap. Inaluup. Aamma Ailap Pulaja angunngitsoorlugu nitsinut qanippallaarmat taamaalillugu arsaaffimmik unammineq nakkartoq. I-69 arsaq tiguaat, takannalu Najannguaq J. Broberg aallartitsivoq. Nuann' supportungaatsiami Ifiniap. Aana. Kisianni anivoq. Naatsumik torrammik smasseraluarpaat. 13-9. Nummer 11. Pipaluk. Pipaluk Møller. Aallartitsivoq. Tuanut, Camilla May. Ifiniap aamma. Rosa pilluanortariaqassava. Aap. Viviane inissilaarinnarlugu, kortmesserniartuusaariarlugu. Assersuisoq qaangilaaginnarlugu inissippaa taamaalillunilu. Arsaq pissarsiaralugu. Nammineq saavertussanngorluni. I-69 quleraarpoq. AVI 13-eraarpoq. Karina siunertukkaa anguaat toqqallallugu. Pilluanerpaat. Camilla May Kortsmos. Naluk. Asserneqanngeriarami. Maani sakkortunaarpoq anguvoq. Bibiane V. Johnsen. Suli aallartitsissaaq. Tunuanut. Katrinamut. Rosa. Rosa. Inissiinnarlugu anivoq. AVI arsaq tiguaat. Inalu Seksen aallartitsissaaq. Sakkortulaakasimmat aallartitsisarpoq. Rosap. Tiguaat. Katrine Lillebæk, illuatungaaniinnarlugu. Aamma inissiinnarlugu. Assersuisoq eqqortilaaginnarlugu nakkartippaat. 12-14. Camilla May, taamaalillugu iluatsippaa illuanooriarnini. Rosa Ostermann, aallartitsissalluni piareerpoq. Tunuanut, sakkortulaarpoq Eufemiap arsimassaagaluarpaa kisiannili. Itseqquinnarlugit. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Rosa Ostermann. Aamma. Aamma iluatsinngitsoorpaa Pelintap. Nitsernitsisoqaninnaagaat AVR-miut Pelintap patikkamiuk iluatsillugu. Unammisut naligiilerput, tamarmik 14-eraarput, Rosa Ostermann, I-69 aallartitsilerpoq. Aamma. AVR-miut iluatsinngitsoorpaat. 15-14. Aallartitsillualaavissortarpoq. Suu. Illuanoortariaqassavaa Ailap. Sinaanut. Pamilamut. Sumik. Aamma taamatut. Tassa Pamila May Ignatius. Overblikkikkami. Suu. Pamila May assut pointerpaaluni pissarsisarpoq taama inissitsiinnarnini. Taamaattorput. AVI Maniitsoq. Aappassaa. Qaammaniarpara aamma kingullermik taakku finalerunarput. Aap. Kingullermik namminersuarmata. Aap. Rosa Ostermann. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Ailap illuanoorpaa. Agguaasuulluni siornganikkami tassa pissilluni illuanoorsinnaavaa. Annap Pamila May inissitsiinnarlugu aasiit. Tamatumuuna eqqumaffigineqarpoq. Joo. Aana Margit. Torrallallugu nakkartippaa akeqqami paanianut. Margit Zeeb. Massakkut aamma aallartitsissaaq. Camilla Kortsmads. Eufemia. Illuanoortariaqassavaa. Katrin Nyberg. Rosa pilluanuupallak. Smassiga Eufemiamut anissiinnarlugu. Camilla. Qalaatilaaginnarlugu taanna iluatsiittaramiuk. Camilla Mayip. Asserneqanngikkaangami sakukitsunnguamik inisseriartarpaa, asserneqaraangami qulaaterialaaginnartarpai. Suu. Anne Siegstad, U69, aallartitsilerpoq. Aamma kisianni qulaannagu. Uamertaarnerpassut. Suu. Qulaatinngitsoraangamikku. Aila Kuulaaga aallartitsivoq. Najannguaq inissilaaginnarlugu qulaallugit. Tigumaneqanngilaq aappassaaniortussaallugu nammineq siullermik tigugamiuk, tassa tamakku ilaatigut paatsuungassutaalaartarput. Aila agguaasuugami. Arsaq nummer 2 tigusussaava. Taamaammat tigunissaaruppoq siulliit attoramiuk. Suu. Aana tigua. Alukkismassiassallugu. Belinda iluatsinngitsooraa. Itsammak. Marloriaramiuk. Marlorussarsarpoq marloriarsimagaa. Eugenia Kreutzmann. Najannguamut, Najannguup. Inissilaaginnarlugu sakkortusariaqanngilaq. 19-17. Belinda Lange aallartitsissialluni piareersarpoq. Sakkortunatsiapajuk aallartippaa. Naluk siuarpoq. Sisamariarpaat. Aatsini iluarseqqaartussanngussavat taqqanaarlu. Sakkortungaatsiapajumik Belinda anisiinnarlugu. Taamaasilluni aamma nammineq anivoq. Liberomik isertitsillutik. Katrine Lyberth aallartitsissaaq. Najannguaq. Aana, asariaqarpaa. Illuanut. Rosamut, Rosap. Kunuani, Eugeniamut. Bibiane Kortsmads. Tiguaat. Naluk, inissiinnarlugu. Rosap. Sakkortunaarlugu aamma Rosa Ostermann. Arsaq anisimmagu. AVI pointinnappoq. Takannalu saavertussanngorpoq Pipaluk Møller. 21-19. Aamma sakkortunaarlugu. Taamaalilluni U69 22-raarpoq. Sætti siulleq. Bibiane Johnsen. Aallartitsissaaq. Aap, iluatsippaat. Rosap. Allanartariaqassavat. Naluk. Rosa. Anisiinnarlugu. 20-22. Naluk aallartitsissaaq. Inaluk Satsen. Antti iluarsilaarlugu katertaqattaarami. Pointit nikingassutaasut marluinnaapput, suli angummassinnaavoq AaVE U-69-imut. U-69 naammassinnissaanut pointit pingasut amigaataapput, 22-20. Inaluk Zetzen piareersarpoq. Sakkortoorujussuarmik aallartikkaangatta Najanngooq Broberg arsartigaluarpaa natermut tulersoq. 21-22. Aamma. Tamatuma nitsungasinaarnerulaarlugit. Ifinia. Tunuinnarlugu. Tigullualaanipparpaat. Illuanut Katrina. Camilla May, nitsueqqarluit. Aamma. Illuanuartariaqassava. Rosa. Inissillu. Qallaavillu inissippaa. Soqaqqumooqqissinnaannginnerunarpaa. Suu. Inuttaata torra. Namminerlu aallartitsissaaq. Rosa Ostermann. I-69, 23-21. Ifinia. Aamma iserpoq. 24. 21. Uani kuun pissarsiarinikku sæt siulleq ajugaaffigissavat. Rosa Ostermann. Camillamut. Qulaatiinnarlugit. Ulapisippaa Pamela powerplay-kimi inissaqattaarlugu inoqanngitsumut. Ifiniap. Aap. Nitserpoq. Nammineerluni aamma taanna malugaa. Dommeriluunniit qiviartariaqanngilaa uffaarnini aallartereerpaa ingerlaannaq. 25-21, I-69 immikkoortoq siulleq ajugaavaat. Taamaalillugu minutsit pingasut unilaassaagut. Mikrofonit amilaarpagut. Aap, sætip aappaa aallartilerpoq. Siulleq sætti I-69-ip ajugaavaa. Massakkullu sætip aappaat aallartissalluni piareerpaat, dommerip arsartut inissisimaneri. I-69 aallarteqqaalerpoq. Anna Siegstad. I-69 aallartissalluni piareersarpoq. 1-0. Anna Siegstad. Iserpoq. Isersimavoq arsaq. 1-1. Nummer 1, Aila Kuulager. Aallartitsilerpoq. Nipinngiap iluatsinngilaa. Illuatungaani Pamela May Ineitsu. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma tiimi quinnarlu. Quinnarlu. Pissangasimanerpat imaluunniit. Qanoq. Arsarluartaqigamik AVR-miut. Aap, Katrine Lyberthip arsaq nakkartinnarlugu. Fifine Kreutzmann, AVI, aallartittoq. Inissisimanerat. Ikkusimammat. Aap, opstillingsfejl. 3-3. Pamela May. Sanimoorpallaalaaqqagami. Vivian smasherpaa immaqa eqqornerlullugu iluatsippaa. Linda Lange, I-69, aallartitsivoq. Aamma isersimavoq. Iluatsillugu. Fifine Kreutzmannip ansiorilaaraluaramiuk. Sakkortupajumik. Angivoq. Katrine Lyberth. Aallartitsissaaq. Aamma nitseqqoriarluni takunnattoortitsilluni. 5-5. Aamma. Periaaqqippoq. Inissiinnarlugu. Inaluk tingigaluarpoq. Qulaateqassavat. Naatsoq. Aap, aamma inissiinnarlugu. Margit Zeeb. Iserpoq. Trine Lyberth. Ja, Rosa. Anisittu. Katrine saavertaqartartuatsianngorpoq. 7-5. Camilla inissiinnarlugu. Ullunut. Niangup atillugu. Aamma. Assa. Aa, iluatsikkaluaraat. Sakkortunaaramiuk. Camilla May. Ajutoortoq takugatsigu. Ila. Timeout, B-69. 8-5. AaVE-mut. Sapaatip akunnera ataasinngormarlu oqaluttualaavipput Hans Frederik. Tassa sapinngisamik nipangersimaniarsarit massakkut nagu. Takanna Katrine Lyberth aallartitsinissamut piareerpavoq. 8-5. Aallartitsilluavissarput aamma. Rosa smash. Eugenia panganngitsoora. Timeout iluaqutigivaat. 6-8. Najannguaq. Joi Broberg aallartitsissaaq. Tigunerlukkumiuk. Tiguneq. Akineqartoq. Pipaluk Møller. Anna. Viviane pinissiinnarlugu. Piareersimaffigineq-ajoramikku. Pipaluk Møller anivoq iserlunilu Karina Kreutzmann. Liberotut. Aamma tassa taanna. Annisistai pakasarlugit arsaq nakkartippaa. Angummatipallak 8-9. Viviane aallartitsivoq. Eugeniamut. Aamma anisiinnarlugu. 9-9. Unammisut naligiilerput Viviane V. Johnsen aallartitsilerpoq. Qattakkaluarpoq Najannguup angullugu ilani piareersimanngitsoq kisianni. Arsaq nakkagamikku. AaVE aallartitsissaaq takannalu. Anna Lexetsen. Kiisamajussuaq qulaasinngitsoorpaa. Tassa kukkuluttorneri annikittarput. Kukkussatuaraangallu malunnartarlutik. Suu. Rosa Ostermann. Inissillugu Eugenia Kreutzmann. Aqqattavillugu arsaq smissertaa. 10-11. Margit Zeeb. Aallartitsissarluni piareerpoq. 11-10. Aa, 11-10. Belinda. Patillualaavikkaa utertippaat. Ai. Taanna Mai ajunngitsoorpaa. 12-10. AVE-mut. Ajunngillat. Aamma Pamila Ignatius. Pamila Mai Ignatius inissilluarlugu arsaq. Iluatsippaa. Aap. Point nikingassut ataasiinnanngorpasippoq. Suu, ataasiinnanngorpoq. Finiap assa. Assa. Suli tassa iluatsippaat. Ala. Finiap aamma iluatsippaat. Aina Kuulaja. Aamma. Tassa aamma Pilitta sakkortunaarlugu. Pingasoriarniaqanngitsoorlugu uippallersuuleraangamik. Suu. Ajutuukulinnerulersoortaramik. Aila Kuulaja, AVE. Aap. Suna tamarmi iluatsileraangamik iluatsittarami. 15-11 AVE-mut. Pamilap qulaatilaaginnarlugit. Takusaagaluarpoq. Finia. Aap. Iserpoq. Aila Kuulaja aallartitsivoq. Ingerpalugu pissarsiarai. Tassa pingaarnermut utertikkiaraluarpaa kisianni arsaq anisittoorpaa. 17-11. Katrine pinissinnaraluarpaa. Najannguup. Najannguamoriaramikku. Imasippallaannaalaaramikku. Taamaammat Najannguup annariartariaqarlugu iluatsinngitsoorpaa. Time out. Time out. I-69-imut. 18-11. Sekundit 30 qaangiupput. Inissisimaffipput nikinnermut. Aila Kuulaja aallartitsilerpoq. Inuit peqquneqarput arsarfiit tuniniittut. Aatsaat. Aila Kuulaja. Aamma. Nitsinut qajunartuut tigusaa. 19-11. Lindap. Aamma. Aamma sakkortunaarlugu. 20-11. Siunissavat. Finiap. Qulatu. Aap. Aamma anivoq. Ilinnut sakkortuumik patikkaangamiuk avataanut anisittoortaramiuk. Paarlatsippoq Belinda. Iserpoq nummer 2, Tupaarnaq Lundblad. Ippassaq aamma iserami Tupaarnaq akersuullualaavissorpoq. Anivoq. Camilla May Ignatio inissiillaqqitsigaluni massakkulluunniit aamma iluatsissinnaajunnaartarmat I-69-ermiut. Katrine. Annap. Ifinia. Illuanut. Aila. Ifiniamut. Nuani Rosa. Ifinia missiinnarlugu. Utimut. Nuani. Sunortariaqassavaa. Aamma tukkusoorpaa. Aila Kuulager. Pointinik pisaqallattaavippoq. Ajunngilaq. Ifiniap. Ifiniap. Slainnarlugu. Najannguaq. Tunngasoorpoq Inalallu. Ailalu. Ja, tigussanera. Tamatumuuna immaqa oqarsinnaapput akissaqalaarpoq suli. Suu. Pointinik. Pointinik aqqanilinnik siuaqqigamik. Camilla May Ignatio. Aallartitissaaq. Aamma pilluatungaanut ingerlaannaq. Innap. Tupaarnamut. Tupaarnaq inissiinnara. Viviani. Ipaluk. Ipaluk. Nila. Anna. Viviani. Viviani. Aap, iluatsippaa. 13-23. Aila. Katriana Ifiniap. Aila. Dobbelt slagerunaraluarpa. Ai. Katriana nitseqquinnaavillugit. Pernille May Ignatio. Aallartitsilerpoq. Katersilaavissorpoq. Oh. Aamma iluatsinngilaq anginnittoorpat. Timeout. Alipaaq. Kangiuteqarpoq. Ingerlanerlunna aaqqarissavat. Pointit marluinnaat amigaatigigamikit. Satsinik ajugaanissaminnut. Camilla Maj Inácio. Aallartitsisarpoq. 15-23. Ingerlaannaq Inaluutimut. Viviane. Katrine Lyberth marloriarpaa. Kalaaserusuuikkaluaramiuk. Antina avataatigut utertikkamiuk. Avi eqqissivallaalaartoorami. Camilla Maj Inácio. Aallartitsivoq. Inaluk tunuaniit. Ala. Sunut. Aamma. Anivoq. Anivoq. Point ataaseq amigaatigineqarpaat AVI Maniitsoq. Josefine Kreutzmann. Sakkortuumik. Rosap. Katrine. Katrine. Tiimerlukkaat ulluinnartariaqassaaq massakkut. Aamma iluatsippaat. Inaluk. Inaluk. Sakkortuumik anisiinnarlugu. Tappikalu nummer 2. Tupaarnaq Lundblad aallartitsissaaq. Inaluk. Inaluk. Anilariaqassava. Ulluinnartariaqassavaallu. Iluatsippaat. Atsat. Aamma anisiinnarlugu. 19-24. Iluakkoortoq. 2. Taamaalillugu AVI-p ajugaavaa. 25-eraarlutik E-69-19-eraartut. Immikkoortut pingajuat aallartittariaqassavarput. Aallartippallu. Uteqqikkumaarput. Aap. Tre, anden sæt naammassimmat 3-1 aallartilerpoq. Tamarmik ataasiarlutik ajugaanikuupput. Uanilu 3-1-imik arlaat ajugaappat aamma sætsit sisamaat ingerlanneqassaaq. Qularnanngilaq sætsit sisamaat ingerlanneqarnissaat. Tallimaalli ingerlanneqassanersoq paasissavarput. Takanna Margit Zeeb aallartitsinerluppoq. Aallartitsilernermini aggersut qiviaramigit ajoqutigilaarunaramigit. Anja Siegstad I-69. Iluatsippaa. 2-0. Belinda. Inaluk. Nej, Aila. Naa, Aila. Ajunngilaq. Massakkut Piteeruk anivoq. Pipaluk Møller iserpoq. Aap, Eugenia Petersmanip iluatsippaa. Taamaalillutik unammisut naligiilersillugit. Aila Kuulager, AVI Maniitsoq. Aap, Najannguaq Broberg. Pamela May. Aallartissaaq. Arsaq sakkukitsunnguamik illuatungaarneqartoq illuaniit iluatsigitsoorpaat. Eugenia Kreutzmann, AVI Maniitsoq aallartitsissallugu piareersarpoq. Aamma iluatsippaa. 4-3. Iluatserutillugu ilaa. Kasuarianngitsooruttorluni. 4-4. Belinda Lange. Kisianni aamma anisiinarlugu. Tassa una unammersuarneq ullumikkut naammassissaaq uani arnat finalerput. Katrine Lyberth aallartitsilerpoq. Sakkortulaapajunnik atornerlutillugu. 6-4. Anni Siegstad tiguneqartuarmiuk. Aamma. Tamatumuuna iluamik. Unuani Pamelamut. Aila. Inaluk. Inaluk. Rosa. Inissiinnarlugu. Iluatsitseriaraluarpoq. Alini iluatseriaraluarpaa. Pipiaanit kisianni arsaq anisiinnarlugu. Katrine Lyberth. Nuup, Nuup inissiinnarlugu. Rasmus. Allanngortariaqassaaq Vivianip. Inaluk. Dobbelt. Dobbelt slag. Tassa. Vivianip. Katuani aamma Katrine inissinnartussaassaaq pississinnaanngilaq. Rosap. Nitseqquinnarlugit. Pipaluk Møller. AV Maniitsoq aallartissuaq. Margit. Rosa Østermannip smashikkani iluatsippaa. Viviane V. Johnsen aallartitsissaaq. Inlaq. Tunuanut Katrine. Sinnerlukka nitseqquinnarlugit pointinnappoq. I-69 taamaalillutik angummateqqillutik. Pointi ataasiinnannguaq nikingassut. 7-8. Inissiinnarlugu Inaluup aamma. Ja. Taassuma sakkortunnitsinngorpoq patilaaginnarpaa. Nuannaallakkaangamik. Nammineq saavertussanngorluni aamma. Inaluk Kristiansen. Illuatungaasigut tamatumuuna. Rosa. Aila. Margit. Margit. Ignacio. Aila. Ifinia. Najannguup. Atornerlukka. Taamaattumik pointinnapput AVR-miut. 10-7. Inaluk Kristiansen aallartitsissalluni piareerpoq. Sakkortulaakasimmik. Tunuaniit Inaluk aamma. Atornertorpillugu. Qulaatariaqassavaa, iluatsippaat. Aap. Ailap inissillugu. Atoriaramiuk inoqanngitsoq tassunga. Taassuma tungaanut patikkamiuk. Aamma nitsinut oqaninaarlugu. Suunerpa. Inaluk. Ippi. Inaluk. Sakkortunaarlugu tamatumuuna. Pointit nikingassutaasut annertuisassaagit pingasuinnaapput. Rosa Ostermann. Assa. Pasinnerulaaraluarlugu kisianni atorsinnaanngisaanik. Iluatsippaat AVE 12-8. Takannalu. Saavilerpoq Margit Zeeb. Amivoq. Annas. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Anna Siegstad saavamini. Anna Siegstad, I-69. 10-12. Aap. Ilinniaq piluatsippaa. Tassa uani immaqa liiperuata tigusimasuuguniuk. Kinguneqarluarnerussagaluarpoq. Ilinnut angumeriaramiuk taamaalilluni takullattuuinnarlugu. Ianguaq. Finiap. Oi. Annoq tugaluaraa kisianni lattortungaammat. Qilaanut atortoq. Ali I pointinnassutigivaa. Aila Kuula. Kuula. Atortitsissallugu piareersarpoq. Issiinnarlugu. Assammeqanngitsoorluni. 15-10. Time out. Sungiusaasuat. Nipinnguaq Ostermann. Qinnuteqarpoq. Sekundit 30-inaasut. Arnat unammersuarnerat naammassippat angutit finalertut aamma aallakaatissavagut. Tassani unammissapput GSS Nuuk aamma I-69 Ilulissat. Taakku aamma pissanganassaaqaat. Aila Kuulaja aallartitsivoq. Toppainnillu. Pamela May Ignacio. Aamma tunuani Rosa. Aamma tunuani. Inaluk Saxenip. Pamela May Ignacio aallartitsissalluni piareersarpoq. Pointerpaalunni pinnattarpoq. Suu. Saalertugaangami. Uani takussuarput taamaanersoq. Soorluuna ilileraluartoq. Qeqqaniittoq uku imminnut. Taatsuungasaqattaarami Aviami. Aana. Akersuutilaavissarput. Ajunngooq. Inaluk, illuanaartariaqassava. Virginia Kaufmann. Avi Maniitsoq. Sakkortuumik smisserpaa. Anu. Anisiinnarlugu. 13-16. Belinda Lange aallartitsissaaq. Tamanguat. Sakkortuapajummik. Takoruminaatsumik. Anna. Viviane Kortsmads. Anna iluatsippaat illuanuartariaqassavaalu. Ai. Nitseqquinnarluit. Illuatungaanoorniapallannermik sakkortunaaramiuk. Belinda Lange. 14-16. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Katrine Lyberth, AV Maniitsoq. Aallartitsilerpoq. Viviane Kortsmads, iluatsinngilaa. Katrine, aamma iluatsinngilaa. 15-17. Aamma titarneq tummarsimagamiuk dommererussersorpoq. Tunuaninngaanniit saassussinermini. Illuinermini iluatsittara. Rosa. Illuanut. Takuuk. Inissilaaginnarlugu. Overblik. Patittariaqanngilaa inissilaaginnarlugu. Ajappaa. Kiisami iluatsippaat Inaluk asserlugu. Massakkut singertallualerput. I-69-ermiut time out. Alipa Hartmann qinnuteqarpoq. 17-17. I-69 qinutitaasa ammartatik illersorujaasiat nuanniippoq. Taamaalioq immaqa pitsaanerusut. Aap, aallartippugut. Najannguaq Broberg. Aallartitsisoralugu illuanut. Ilinniap patiinnarlugu. Annap Ignatiumut. Camilla May Ignatio. Inaluk. Illuanuartariaqassavat, aap. Aap, naammattoorlugu. Nitsinut qanimaarpallaarlugu aamma. Iluatsinngilaat. AVE 18-ereerluni aamma arsaq tiguaat, taakku Pipaluk Møller aallartitsisussaavoq. Aallartittuavissorpaa aamma. Joo. Pipaluk Møller aallartitseqqilerpoq. Inuani Najannguup. Ifinia. Bibiane V. Johnsen aallartitsissaaq I-69-imi. 18-19. Sakkortungaatsiami aamma aallartitsivoq. Katrine Lyberthimut akoruminaatsumik. Taamaalillugulu I-69 19-ereerluni naligiilerput. Bibiane aallartitseqqilerpoq. Sakkortuupajummik aamma. Naligiiliarulerput. Bibiane tunuaniit, aap. Niluk Setsen. Camilla May Ignatio. Attukkani anillatsittoorpaa aamma. Taamaalilluni pointinnallutik AVE. Ngalup 20-19. Aallartitsissaaq. Angunngitsoora. Tassa Anna seequluttuugami. Angaarpianngitsooramiuk. 21. Aat. Oh, aamma isersimavoq. Naamik. Naamik anivoq. Titarnermik nakutilliisuata anisikkamiuk. Maanngaanniit erserikkaluarpoq soorlu isersimavoq. Rosa Ostermann. Paarsiipput aamma Belinda anivoq iserlunilu Tupaarnaq. 21-21. Rosa aallartitseqqissaaq. Margit Zeeb. Aviimanitsoq aallartitsissalluni piareersarpoq. Sakkortuupajummik aamma anisiinnarlugu. Anna Siegstad. Nitsinni pilerngukkaat Kathrine Lyberth iluaffigivaa. Aila Kuulager aallartitsissalluni piareerpoq. Aap. Kristine Jepp, tamatumuun sakkortunaarnagu. Malornisitsilluni ittuatungaani arsaq patippaa. Time out. U-69-imut. 24-22. Takanna piareeqqavoq Aila Kuulager. Aallartitsissalluni. Uinga tassa amigaatigivaat. Uani sætsimik ajugaasartik. Sakkortulaapajummik qulaatigut. Pamilap inisseriarpaa. Uippallinngikkuni ajunngilaq. Inissikkaluarpaa. Tupaarnap. Katrine. Siana Rosa. Ai, aamma isertillugu. 23-24. Anilersorigamiuk. Ai, arsartuata ilaata. Pamila May. Saavikulangaarami. Suu. Uangattaarama eqqarsaatigiga. Viviane. Ai, aamma. Naligiilersillugit. 24. Volleyball taamaakkami. Qanorluunniit pisoqarsinnaagami. Soorlu pissuseqaraluarpoq illuanut. Ila. Taama qanikkamiuk taamaappassuk. Isumannginnamiuk. Qularnaq. Mikitialuni. Aamma. Eqqortorujummik patippaa. Arsaqapatimi mikinersaalluni. Pikkoreqaaq. 25-24. Ignacio suli aallartitsissaaq. Finiap. Aap, aamma. Uatsippaa. Tamarmik 25-raarput. Isiginnaartut aliikkusersornerlualaavipput. Finiap Kreutzmann aallartitsissaaq. Aamma sakkortungaatsiami aallartitsisarpoq. Ei, vakkitu. Anna Lutzachsen atornerlukkaa arsaq aniinnarpoq. Tupaarnaq Lundblad aallartitsissaaq. Naammassisinnaanerpaa. Aamma torrallagullu aallartippaa. Rosa. Iserpoq. Taamaalillunilu I-69 satsip pingajuat. 27-raarlutik ajugaapput. AVE 25-raartoq. Nuannivipput. Katataangaatsiariarlutik angummapput. Suu. Nuannivissunik. Mumereerpata minutsit pingasut qaangiuppata nippaqqissaagut.